Aba bahlobo babini bebehlala kwigumbi abaliqashileyo kude kufuphi nesikolo samabanga aphezulu iGinyani. Kodwa kwenzeke ishwangusha ngokuhlwa kwaNgomgqibelo. Indoda eneminyaka engama-20 ubudala neyaziwayo kule ngingqi yamaxhoba kutyholwa ngelithi ibahlasele yababulala. La mantombazana amabini kuthiwa aviwe ekhala efuna uncedo. uNqobile Zulu ufunyenwe enamanxeba anzulu esopha ngaphandle kweli gumbi bahlala kulo nekuthe kamva waswelekela endleleni eya esibhedlele. Abahlali baye bakhangela ugxa wakhe uMinenhle Buthelezi noye wafunyanwa umzimba wakhe ngoLwesibini kumgama ozikhilomitha ezintlanu ukusuka kule ndlu bebehlala kuyo. Kukholeleka ukuba Esisibini sixatyelwe ngezembe. Umtyholwa kuthiwa uzame ukubaleka kodwa waphanza. Iintsapho zamaxhoba zisaxhelekile kakhulu sesisenzo simanyungunyezi. Kodwa manje indlela awuyiyona edale ukuthi ngibe buhlungu kakhulu isimo alimazeke ngaso edala ukuthi ngibe buhlungu kakhulu ngendlela alimele ngayo. Lo muntu owenze lento unehluku esibi kakhulu. Sibhlungu kakhulu ngokushiwa ulomntwana ngalendlela kanti bekumntwana ebesimthembile phakathi kwaleli khaya kuleli banga abesekulona ngokufunda. UKANTI urhulumente wephondo ukhuphe ingxelo nalapho ememelele kubahlali ukuba basebenzisane nabasemagunyeni ukulwa ulwaphulo mthetho neziyobisi.